Gwobrau Meithrinfa Ddydd. A'r enillydd yw Meithrinfa Cywion Bach. O'n i'n athrawes ysgol gynradd a o'n i eisiau i'r plant i fynd mas a ddim cyfle i wneud na o fewn rwystrau dysgu. Dim gymaint o beth o'n i eisiau, really. So dyna beth oedd y breuddwyd, creu feithrinfa ble byddai plant yn gallu mwynhau mas tu fas. I ni'n feithrinfa cyfrwng Cymraeg, darparu gofal ar gyfer plant o 12 wythnos oed i fyny at 11 mlwydd oed. Ein ethos ni yw just bod mas tu fas yn iach. Ni mas trwy'r amser yn y goedwig a mae'n rhoi profiad i'r plant a staff hefyd i fod mas yn yr awyr agored. Wel, mae'r staff yn ffantastig. Maen nhw'n yn lyflu gyda'r boys. Mae hyder y boys wedi codi mor gymaint ers bod nhw wedi dechrau yma. Mae Meithrinfa newydd, so mae'n her i cael fwy o blant a cael staff mewn hefyd sy'n barod i weithio tu fas. Bron hanner o'r plant yn dod o gartrefi Gymraeg. Mae rhieni yn awyddus bod nhw yn dysgu Cymraeg cyn bod nhw'n mynychu'r ysgol. Ni'n trio rhoi cymorth i rhieni Gwobrau i ddod i ddeall. Ni'n cyfieithu pethau iddyn nhw a trio gan nhw i ddefnyddio mwy o'r Gymraeg eu hunain. Llongyfarchiadau i Meithrinfa Cywion Bach.